Meng lebg bõos n na n kẽng n tɩ tɛs n gese n tɛs n mik tɩ n yaa nin-tɩlga sãn ta n tɛs bala na n mikame t'a a ket n bɩ a tɩlga zugu wẽnnaam maar fãa gʋdem zĩ-kãnga kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokdo la a ning barka la sãn lokd fãa bɛɛra kɩ tɩ tʋm zogã nins sẽn togsẽ ye waoog n menga tʋʋm gendi wẽnnaam maan fãa gʋdem zĩ-kãnga tɩ na wa tek kaande n bãng zĩini kot Wẽnnaam t'a kõ yel-sõmde wa tog yõsg zĩini kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaasd fãa gilli n yaa maad rãmba kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõb laafɩ n yab laafɩ rãmba kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paase yab karen-biisã kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lok la ning baraka kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gãneg zamaana bãane kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gãneg zamaana bãane. هذا والله تعالى أعلم وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Na n paas yẽ zugu tɩ t'a tõkd wa tõnd sẽn ne n togsda soaba wala yik sʋk n maan naafɩla sabab nins sẽn tõe n tʋʋme b tõog n yik yʋn-sʋka yeelame tɩ 41 soaba ka va soab yeelame tɩ tõnd bãng tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam a ra yɩɩme ne n gilgd n kelgda sahaabsã naafɩla maaneg wɛɛngẽ sãn t'a yõng nabiyaam mengã pa gõ ye a menga maana naafɩl wakat ninga t'a yɩ mandĩin wen-vɩɩsã a naasã n kelgd sahaabsã ned fãa ne a naafɩla sẽn maande wã rãmba wa n pɩʋʋdame wʋmda seen Abubakar sẽn karemde la yẽ kandame n sikda koɛɛga t'a wa loog n tʋg n pɩʋʋda sẽnna Omare wʋm yẽ sẽn tãsde yẽ Qur'ana tãsdame tɩ yɩta t'a wa tʋg n pɩʋʋge Abu Musa al Asari wʋm yẽ sẽn nedgd Qur'ana koɛɛga noom keelem t'a wa tʋg n pɩʋʋde wʋmda Anas bu Malik la Abdallah bn Mas'ud yẽ sẽn karemde o tʋg n ta kunu tɩ zĩigi n kõta kot Wẽnnaam zek noog kot Wẽnnaam tɩ nabiyaam zĩnd dig n pʋʋra tɩ sal tʋʋta kos tɩ Wẽnnaam na kõ fo kos tɩ Wẽnnaam na kõ fo. Donc a ra yɩme n gẽesdb n kelgdba tɩ kɩ nabiyaam yetɩ yẽ sã n nin ta wala a sha'ira zĩisi neb nins sẽn yɩ tɩ b bõnda wat wã Abu Musa Asari zãma wã yẽ sẽn tab zagsẽ wã fãa yɩ wʋmda b kibare tɛlma b karengã keelem. Donc la yaa nabiyaam da gõorã n yɩ sababu n bãng d kãyã fãa gilli a sãn vẽe beoogã mosã la a sã n togsd ned fãa gilli a sẽn yã a yɛla sẽnna Abubakare maana wãn tɩ fo karem Qur'ana n sik koɛɛga woto la yetɩ yẽ sẽn sikda koɛɛga yẽ miime tɩ yẽ sẽn gom ne naab ninga wʋmdame kazalika neb n leb n be zakẽ wã n gõe tɩ yẽ sikda koɛɛga la Omar la fo nengẽ tɩ mam n tãsd woto-nda n pa gõe bɩ a yiki n gõe bɩ a yiki tɩ yik sõm n yik n maana naafɩl la yet Sẽdna Omare sik bilfu wʋ volima bilfu Sẽdna Abubakare fo n paas volima bilfu t'a loobe n ta yɛla yã Abu Musa al Asari yɛla yaa fo Abu Musa wallahi fil bariha yʋngẽ m kelga f karengã la f koa yaa noogo laqad utita mizmaran min mazamiri ala Daoud sɩla hakɩka Wẽnnaam kõ fo koe noogo wa sẽn kõ nabi Daouda la yetɩ m sãn da bãng tɩ fo yãmb bee yɩnga menga n na n nedg n tɩ yɩɩd woto. Tayib a yetɩ a bõndo Abdallah Mas'ud yẽnda yaa tɩ wĩnga bala yʋngẽ fo wa n kõtẽ wã fo wa n kõtẽ tɩ mam pɩʋʋdame fo n kosa fãa Wẽnnaam deegame. Donc ned fãa gilli woto yaa sabab sẽn yɩt fo n tõe n tiki fo me yik n maan naafɩla kɔa sãn bɩ nabiyaam sãn tõe n maanda wotoonde a sahaabsã zugu tɩ fo beoog sẽn be fãa yaa gõeem fo me yaa n ges tõog n togs bãmba me n maane a Wẽnnaam maan fãa segl sõngo n na n paas 43 n zĩigi sẽn na n tɩ baase pĩndãmbã ra bãngame tɩ wala ned sãn ta yʋng n pa tõog n maan naafɩl yaa bõne a kʋmdame sahaabsã sẽn looga ne taab yĩndãmbã sẽn looga yʋng sã n ta t'a pa tõog n maan naafɩle a kʋmdame tɩ yaa bõne tɩ pa tõog n yik yʋng n maan naafɩl ye tɩ yaa sũ-sãams ne a menga parce que yẽ sẽn get pɛt ning yẽ sẽn paamã yɩɩda goama la tõnd nengẽ. Baa t'a kiu ko gʋm ka be koe. Wẽnnaam maana goolem kɔa. Ad tõnd me ges ned fãa esai ne kɩ tɩ tõnd tagsd beoog sẽn be fãa gilli a zuga pa yet tɩ yaa beoog sẽn be fãa fo me na n maan nafɩle fo me get tɩ baa yaa semaine pʋgẽ wã, baa yaa raara yembre sã me sã yaa toogo, fo me yen ges tɩ baa yaa Dakar a yiib tɛka tuura ka Dakar a yiibu fa yik yʋ-sʋka bala lɛɛr ning yẽ Wẽnd sẽn sigda yik lɛɛr kãngã bala n pʋʋg Dakar a yiibu la sẽn bas ne kono wɩtra la fo me kos sẽn dat lebg n gãande semaine sẽn wat tɩ f leb n toog maana tɩ sã fo ne fo sẽn sɩng wotoonda bil-bil fãa a tara paasgo, tar paasgo, tar paasgo na wa lebga wala beoog sẽn be fãa gilli fo n wa lebg wala sahaabta rãmba Wẽnd sã n sake.